Kya. Hayi. Tudiki ukuba broke ngoku. Hayi. Ufuna ke ndrop ufidelity cha ke eish. Hayi. Anasibhamu ngifuna imali, ufuna kodwa ufuna ngiqale ndrop ufidelity. Ngwanze ukwazi umropa nginasibhamu. Mamela, azokwazi umropa nginasibhamu. Ndiyacinga ufuna ngiqale ndimrope eqala nje ndifumana imali esibhamu. Njondi yami ndiyothenga isibhamu ke ngizothi ngikwazi ukuropa ufidelity. Kanjani? Ngoba usaya ufidelity without a weapon. Andithi ndizobe ndizama imali yokuthenga isibhamu eso. Ukwazi ukuropa ufidelity ngoba nasibhamu. Andizokwazi umropa ngingenaso isibhamu. Kufuneka ngiqale ndithenge isibhamu. Ngoku nemali andinayo ngoba ndibroke. Ngoku ndizayo ropa ufidelity nje ngikwazi ukufumana imali yokuthenga isibhamu. Nje ndiyame ndiyomropa ke ngoku. Uzamropa ngani ufidelity yengu? Andinizamropa ngesibhamu. Esiphi isibhamu? Esenza usithenga ndithi. Ngeyiphi imali? Lenza bendiyirobile ndithi kufidelity. Urope ngani ufidelity? Ndiyirobe ngesibhamu. Esiphi isibhamu? Yho bantu badome yazi. Awumamelanga ndithi ndizawuropa ufidelity andithi. Ngisho ndifumana imali yokuthenga isibhamu uzokwazi ukuropa ufidelity ngoba ngeke ngikwazi umropa ngenaso isibhamu. Uzamropa ufidelity. Ungenasibhamu. Ndizamropa ndingenazo ndimrope ngoku seninazo. Iyaxaka le ndaba yakho. Hayi ayizwakali. Asona bengavakali manje unobudomo sometimes. Hayi. Uropa ufidelity. Ufuna ngalamali othenga isibhamu uphinde uropa ufidelity. Andimropi ngemali. Andithi andinaso isibhamu ngifuna umropa. Ndizawuthenga isibhamu. Ngoku andinayo imali yokuthenga isibhamu. Ngoku kufuneka ndiropa ufidelity ndizokwazi uyothenga isibhamu khona ukuthi ndizokwazi ukuba ndizomropa ke ngoku. Uzoropa ufidelity. Uyi-1 hayi kawume nawe yazi uyadika nganze ukupha nesenti ngekule mali. Ndiyeke mandenze into yami. Hayi.